Assalamu alaikum, sürdük masera. Tahan oyna İssol Januari bu. Nohçumahta elçe. Dečken bu. İssol. Şey ezert ayet havuk şua. Dečken bet. İssol diye. Maş doğru sürdük masera. Şevega maş o. Ruslan Hamzat Dovili Dima Fray Lady Şevega ve aleyküm assalam maş doğru şu İbrahim o Şevega maş doğru. İttak diyor. Bismillahirrahmanirrahim. El-Abu lil-Mukhwe bol. Зависит додой. Вот тянуть дешь становиться. Assalamu alaikum, assalam маршал, дума саргава алейкум, ассалам, Ури Машоль, Довели, приветствую. Пришла поддержать вас. Значит, вы еще и девушка, Довели. Понятно, спасибо за поддержку и вам доброго вечера. Я думал, вы мужчина до сих пор. Не знаю ваших имен, определять не умею пока. Так, сильно виснет. Саламаш думасарга аду даулетук дейли саламаш шурда маг хуйга душуга думаш дейли саламаш шун масайна. Таган дол таган йол стрима дукадега дит соhyahtega хавугертega Казахстане Казахвайн махка olmaya çok sosyal. Sumahka işte. Zunach let's dietsler so tiga ezerska nach bei enboch büyük temşbu ocean boy şnabu reski eskerdu tiga short naboish achtzuna letze jim distrilla dietse wain khietek ala shain khietek ash ellegi da düş die doch weiter da molani ulayim jova alaikum assalam Şevige maşvol. Noins ve haguluşa. Şu hatter guluşa. Так, а можешь перейдешь на телефон, тормозит конкретно. Да? Да он. Диком нет, соне. Телефон ты делал проблемы с мобильный, ты, да. Шбог духасон разница от салам маршал дума сарга алга Казахстан ва дейлер салам маршал уйл Асланбек маршал радио Ребелс маршал. Так, может наладится дион. Подвисает, чек не дремлет, чека не дремлет. Дуань, Чечня, Россия, эти виснуть начнет конкретно, так не дуй. Пока просто заставки кича, юх нах отчу бюльш, юх кучу билер хульдейла. Ща моя варлайга чдик лирал. Валя шцаулоса. Может и у тебя он и день подвисать. Но деш сансуна ритер мела подвисать деш. Но дуань. Так, the reality, assalamu alaikum, assalamu alaikum, salam, the reality, маш. Так. Казахстан hins zijn huagi, zijn gietagi, doet achwe, duitseroi, hond alche dik geendelde, mek shum doet siga dik geen, gietaria dolsha, doet siga dol hal. Казахстане hins wain hushal информации шитолч бархолой шитолч ноября адан шара
КСОР олшук, коллективные силы оперативного реагирования от ОДКБ, цера учение щина, чеках коншецац, тренинг щин, тренировок щинах цера. Нерушимое братство 2021. Двух целуштол вежерал Татарстане, Россия и на цере. Миротворческие операции иштинаю цере. Шибухт бали Казахстан чубалбизаюш цигах и операции ишхлавиш. Кичем бар алхитсун цаль бешбек тац болчарем, кичем бац Путин неожиданностью туда-сюда, сюрприз юал дют дитям, ама حجر كيتشر بينغلجو تردو وندالجا и адам эрдалар خير цунах оперативно цунах реакциер цердулинал дул динам цахасун цацкич маш кичар бин хилмельтига нах резбоч нага цацуау направление خش دات وما خش دات شنو جو خزم تاك وديش شو همزات وعليكم السلام سشاني أمريكا أو ماشو سشاني أمريكا سشا أمريكا أو ماشو الجيرمان أو الماش بوجه خراني أمريكا السلام عليكم أساقا ماش دول ماسو وعليكم السلام دير سلام ماشو تاك دم دوسا قوتا جم فتر ما زوك مويو عليش زوك مويو عليش خيشو мекшто да. Русский мир пришел в Казахстан, и это бессудные казни, пытки, фабрикация уголовных дел по статьям терроризм. Видно, слышно, Андерзон. Шаядик звук нормально. Все, дал бухаста. Да, Фриман, хинц, цига дулдел, хинц хал. ديك جين دلقي دقو نابي ان هينس از ستسدل حقيقة دقو اسكر تشلالنسي غاسق شبي انبوتي قا دقو ناخ جرنتا ميوتشياش ونان تلبا شوقي شو جرنتا ميوتشياش كوريا ميتشانا كوريا شن سكخا ويرتسوچو ياش سنايبر شياتش قاعد يدو بوتي قاعدك دوق أدم وعدلن بوه دوق أدم دين بوه شنو غزة شنو غا وي نوخчи هما нохчи вой позиции, как обычно, наблюдение и фиксация делал. Кривойца бол баца без сюикхач. Вой гашварт опыт. Вой бакчера ю темлуаши и опыт даючь. Раскушан дуал мулат виза хош. КГБ дуал мулат виза хош. Атичане дойла вой позиции шун, если что сюикхачик. И что до войга дух дикалдец войга ناغن هالارت وانبا اوشتا مسؤاغو поддержки يسقوى информационно, морально, политически, елучу, финансово поддержки есть. Казахшан. И что дух. Все, казахи тем наилер. Ашки хаттер цада. Те беш дай анцер машиншти герздитен. Эзершка набой амбохцига. Чечня Россия. Эзершка. Чубайтан гаски эзершка вабух шубо. Гаски эскердубо. Шунгин хирюк за чатрулетки чуа. За украинский, за блогеру. За темлову гаски. Ну, азиатский, Азии внешности узим арчный год. Буряту, бог цуше.
شا سنايبر وبوفتو شا كازاخستان دعوة شو شا بوفتو إشت هل دكرو تيجا ديك دوت زلج إيش شيء تيجا بوريتش كالميكش يكوتش إيش بويتك خير بوختاتك نقابش وش ماسك شو عم بوشيلا يوين تندل ماسك شو عم خلج ملو خوردات نأما جبيويل ما يوليلا ديك جين دل هم دكتيجا هينسلي جين دل دو أزاق دوي تورتسنوي توران يش مبوي تار تان أو تا ورتا ده قوتا ده إدم تار بروست إيه كروي أوتبيتي دكتور إيه دوزر دكتور قام سون تا سيريا خلك خير دخدوي تا بقويوش تا كرا عوما دوش يعني كذا يخش واخو شربو تاخشين سون تا تناخ شين بيت خلش تخلا عوزا بدو تورتنو لملغا ويتروخ شا تا ودوش دوت ألش كذا يخش شش شين وتصدع تان ودا سجوات ديل شاو تان ورثة وسجوات تا Блинкин сказал, что надо делать из кого брать пример. Уэллер Блинкину. Хуноид Ассамбектуте. Ассей нугайзам дюйца. Душик Блинкину. Госсекретарь Соединенных Штатов Америки. Тан Эльдуцу. Территориальная целостность государства Приднестровья, Украины, Грузии, Америки позиции, вое внутреннее дело России до Эль-Леч душной, если что сон юх има бо Америк, но и богша Эль-Сюкума сон хакшуниш дуй Эль-Леч дуй войн дягинаци дешайна Билл Клинтон в глазах Путина Емелори جورج بوش ملاتشي جماويك ورقي قال لك بوتين بعرفش شو أدمال جناشين قال قميل دينا إذا هو شوشم شادق هو شو أما هين تهان بلينكن وقال لك شين بيتخج بيديش من ده تتسارع هما أخي بيدا تسار يتدور ألا ويا شيك وعدرتي شو شدات سند ألجوا شيك وعدرتش وين هو غير لخوش دوين وين شيك واحد صدقتن غير دل شيء وعدران شيك أما مش تدي أن روح قوي مش تعلق تشتوي روح قوشتو بوتين إنهم ألج تي خدشة يوقش قي شيشة سد تدوج شو ما دوج اللي قوشتو كل مثلا خوشتو قوين Блинкин вот قال لك территориальная целостность государства основной принцип Ицалц Ларина Россию и Юрещу и территориальная целостность государства больше принцип Юрещу цундела и принцип ше ога пересмотреть темек шуал ишца не статься бо си точно цитатец не цитатец ерг по смыслу элчун маандуй из дуас бо сун хайойзага дуахар перу дуахар أتس مغري يوخشي جا نوخشي تشويو أمريك إنه وي بريزنات دورق بريزنات دوي القميل دا دول لورق ويت تأخ وي حل خيت سودر دنيا نشا وي بقونش دول حل خيت سودر نقوم خيت سودر رسي شعب الغاز قبوي تسارم ديدر وي بدير جوات تسار وين زانو دنيا عربش بدل أدم دويتر ده نو غاسقي شعب الغاسقي بوي روسيا شعب الغاسقي تسارم دي دروي بدير جوات دالش أمريكني بقى حاجة عشتو روسيا شعب نخبو تندلا وي حلا خيت دردوش دوشم دال مقلع وي ديك نساتوس أما عد إيشات وي عد إيشات ديز وي حل وين خوش أو دلوش أو قطروا ياتا أتصل دي بناء بوالبا بيس باي برسنت بوتين بوالبو كازاخستان عبيرك بوسشا أمريكا سونا خيت غاس قيفة إزبه بوالخيت
Пока гибня не вмещается. Так, подведем промежуточные итоги петли отвести. Россия на данный момент смогла отвести итоги. Смогла только Украина. Россияне оказались трусливее украинцев, трусливее белорусов и трусливее казахов. Да. Морги переполнены, Герман Крайзер. Да, сумна из хайза морг шалюзамбо Казахстане дух мечка, дух адам динабо, эзершка адмаш вадиахбо, ин сайгер дат итвох цаля сумца доцак ца штела сайг хаалил информация эзершка нах отау чубахбо васqi вабиахбо кузар адам вадилан чох темш бинабо цига. Известно, что в Киргизии состоятельного рок-музыканта заставили признаться после пыток, что он участвовал за $200 в террористической акции. Да, из-за сумхеза музыкант, Эшер Зурмлох шел, Киргиз, ялгиктолч декабря, ши концертел, ши Эшер шлак цигуан хилла и Казахстане. حالته تو این دو قمیل دو هرچی ینواره ویانشه بیرو ینواره ویانشه $200 $5 del террорист ну ши терроризм я у кавианше что беспорядок что сальви анал что قميل дина хуардук сига хула نوحشي ميشابو بوخش ناخ برتيا تيجا أصحاب ستريمات صديقة ولشون تجي ترى فيديو جاي تأسيت جاي ترى شنو صور ديلاش جاي تشينا أسي جاي نيت خاطرش مقيالور إذا منانا جين خيروي но цегиняри эйдер. Я всегда вас поддержу, мне просто обидно. Здесь столько живут чеченцев, столько ингушей, ванахов живут. Я вот здесь стою, я их почему-то здесь не увидел. Братья, кешеремис за всю свою национальность, кешеремис. Может где-то я немножко совсем там, неправильно, может я что-то не скажу, но вы меня научите. Кешеремис бог, бях мобиль бог, рду за всю нацию. Цубо, мадыди чвей. Вей, бях мобиль бадиш, да, цанина Казахстане, аж был казахша, нохча, аллаша, баатса дис, он дальше. Казах шайнюк, а гражданский туамбу, молинек, шай айдлан рейс боч, газма, халбехканач, та нохчи эра бойл цуюк варч. Граждан шамбу ища цейра бак уамшью, ищ дельчамиз. Ама юх мух керчи муху ицаурса, демократичный долж, низам лакарляч, закон, да, верховенство, право долж. И пачалк ялари, тахкам, اول عباقون شيء تيشرة تندل يهر فيديو سان خش خنا أسناش أو أشك مدو صبر دي قستل صهود ملدو خالص حقيقة ترى غاس شدولنا دوي تيق أريز بوش خل نخبو سقية ترى سقية تبع إمودو دوقو أدم ريز دوش حال دو تيجا لهتك أخ إيش ريز بوش مخيلنات عن هما نسدين هما إشتا Оли спусковой крючок колхиз зажигание халлати аш машинсан ишт халлати на и буалцер да чухи да бул бина ах одновременно ишта овайош информационный прикрытие да цуюк и гасқш инициатив перехватить тинархицу и спусковой крючок да юлинаш гасқи хилмек алхицу мах гази ма халбах кардат иза цашайгер дин алхиц. Ама
خوردو جيم خان ما يلنا خوردو موغا هو إدلها وينوخشي حل بيلا تبيز تعبيس يشتاز حل بيلا تبيز تانا تمش بقى تبيز وي نوخشي شو عبشورت مت بولش دوي توامبا ميتشا ويدغن دلا كذا خان وي غدا ديز بيب كسواكيلا يز أخشان غدا ديز إنورماتسيون غدا ديز تسير وين تدين دول ودوي ويزات وان بيتشغينا إز او يغوتان وي دديز إز وي دي قردو وانت الجغاس قشن دو حلاج بو إشينت إي الخيط سون غاس قشن دو حلاج أما توان باتسبيز توان بيتشارة شيء مسو آغو بديشكي حجويس إنورماتسيون مسو آغو توان با تيجا شوارت نا بولشو تردو قاچ ما بيلناوش تبيش تأخ واغوشن ويليريك ويدادال مولا ودلو درتيشنت شاو كزاخ شاو توان بيش سيتسا نسيت عدي دو خويل هو دوين إيش تالدو وي حولا كياتش تالديشون وي حال جيرج دويتش دوشون جيرج غوردول دوشون وي دول حولا كياتش تالديزر دوشون وين أرمي يزريشون بوليتي يزريشون نظامlar ديش بول قيتم بولش بول ناخ بيزر بوشون علم دول ناخ بيزر بو دين علم دويش نياس قي провокаторш يحالتا سعودو عامين провокаторш يشيتا программ جويل لنا أشي قوما سقتش شي بچالقا سقتش بول بوصل ناخ بيزر وين بوصل بوتش بيز وين واسو آو تندل سيما الوقت تركا دولة دولش أمزاد جلا أبيتسل أبيويل تباي أبيتسل حقا إتنك تباي قوستري ورسك وينا بوخ إتس أمنوشتوي بويت بروديو تسيورا حمزة حقيقة ريقي دخل بوبونش حديث ريح مش غاسقي بيان موتيغم إزرشكا أدمان دو حلاج دول إسكر دو تساري بيان بو تساني وقع شورت غاسقي بوبو تاك وعليكم السلام دني هو مشوول ديلا كزاخة وركاخ سميخ كزاخة ده نيسدو для одурманенных ИГИЛом чеченцев помочь всем мусульманам, африканцам, находясь сами по уши. Да. Надо, чтобы ЮСА топили за нас. Мир идет к этому. Аснабек Тутаев. Цен интерес йоцага хирдерца принцип шмаю воюется штан гуманизм воится ич гуманизм ич хикам дат свободу ич дала маршу ич дала маршу войсан маршу нах цу маршу нах киетам болш цу маршу на войчу без мах вабилна кам дюч хез дат дюч хез сунам дат ишт лет am sunam tsariza way shawe galet boga datse amma lettash buy tsanas qoma tsaril shawe gletsham badigis tak del etto boel asam masera boel dene wilpesen kultu wa alaykum assalam wilpes Шульдамак, Асан, нам тоже можно воспользоваться ситуацией. Шульдамак, дер можно муди дартиш. Ладно, дис. Инцвайтала на казахан, меш казахан. شيء غاسق شان كلر دابولر ويتان دوش ألا وي ويتان وين ودي أشدق وي воспользоваться ситуацией دي أشدق وي غاسق شان وي تان دشت وي تزيد وين уже وين بيد بقى هو شبيك السؤال إذا دي سقوى так да в Киргизии правда его пытали так на войне одобрили США Америки так это не мне
Беларусь за 5 минут, Казахстан тоже пока не АЭС. Будем смотреть, пока слава Украине, бля. Украинцам равных нет дела. Они с нами могут в разведку водить, боже, да? Лайк, шит, кюгезди. Салам алейкум, Аслан. Ва алейкум ассалам, как найти? Машвор. Так. Исламский патчалк, я ез халифат, я ез бог, нахтаха ноу алуа, ее вайгулк международный уровень. Халдак, дуне дадверс издич, бо Фриман антипутинизму. Хит бюльбельсон хитсон, но та момент тюцигак, Фриман антипутинизм. И халиват, яйца ючин, права человека юч, международный, дуня нюхалит, лил, адми ба он шуч, дуня нюхалил, низам дюч, дить бюльбельча, تياد عدلنا قناق دولش خلشة قال لهم وين تنا ظلم خير دولش سنة إذا خيتسون تنا قيتا قيت إتعني قالات شو هذا غرشادو قيتا تسقيش هر إيش جوز دديش خلا تانو من ديش خلا أقير الدات إيش تقدر زن تا هم ليل دبولا تنا بعدك ديش دوخ ظلمي لتميري خيرو Sabina lol softal. Софти. История повторяется. Да? Асна или кто? Откуда информация насчет 1000 убитых? Вот сюга информация. Дадите сейчас мичерю. Но достоверное дело. Это давно спланированная акция Пукина в Шульдамаксо у их есть. Так, Ибраим Никарова, Цханна Америку, вайалят сахума пересмотреть дирдат, охвайн яхбол хар, аудалнах карзал бог, каранни сунной бог, ца тяглуют шум мелдиц, оценах меллоуз веулк латот. Да, Ибраим, ибадо, иду хойдица. Пасан Казахстане адол حال نوچی کوچ صدوش غاسقي ديكم عشبو بو دول پاکه ترویوت دل خیر بویش و تیگر نشت انت از شونی گایتن ویدیو تون گایتن خیلمگ ال سقتن ایلر ایس ال لگیاز دیرقص ایس یازنک المدلش صبر دیلش الهم دالش وای خودش تو کرانی نیخ کرا انسترومنت وین حن حن وين إلا عوي خير ذات وي تا همالي ليردو تا بوليتيك ليردو تا انتريش خيريو وي أما союзный قيول договорش كان объединениеш يشوي أما مود خير خسان دروج شنكو قاقش بخيرسن دا ساخل ديش دو يوم تحنا وخلش دائما تحنا وخلش يا تحن سجن سنا بيت خلش يعني كديرين خل كديرين وانا بولناغم بيت خل قوما تسخل قوما полный زيدو морально политически интеллектуально финансово массу эго человечески потеш а кадирован бейт خل سانتون وانا بولناغم إيش تخلص وقيشرت وإنسترومنت داخل وإسبورزوات يشل طبعا غاسقش دوي داي أنشاش بوخش دول نظام تداهيتن ويتو نظام أروالجين كورت بوخش واخوشنا وين يقيل تاع واقع تاع أواتش مسيتو واقع واخوش بنا تاجا شين بايد بيه أتقومت أوبوغ دايت بوغ دو دابس بوغا تخماش قامدو خون باید سون ما بی باید قومی بی باید شهید سعیق سوتی تاویدو شهید اشتغل نوچی ام بچه تویشل ولاد یا پریزنهتی
تويشل دي باتشال خيو آلي شو قان سو داوشن قبال بو نداس شيء بايد لوخش واتسي قومن لوخشو إدو خل ديشتك انسترومنت وخلشة تا انسترومنت تاني كارو ولاني يشميو وانسترومنت تون بايد خل تون كارو دولش دول ديل قومن تون بايد سو قومن زي خل ونداج قنا أقسجي ولاني إشي تيلش شيء بلانش قوتش يشبول شيء عالش قوتش يشبول قيش قوم ناقص بخليلش تركوا خليلش أمريكان خليلش تسارة ويلتسيو أقون دلشاني تأتسان أقون مليون دلة قوما إت ملياردن زيديش udobno мадуиш не раскш мадар кадир миллион ло قومنا на поколение зиду дештек مليار خلات أخول شتولسي تون دلوا إيش تحوس ليز وإي إنتريس يوقز ولوزير دوش دلوا كذا خم بديش كيا يز وين خوش أو دوش على ديز يول أوبرت يلا يز تمش بخوشار تمش بعام ببيش بش شين لا عام ببيز دعبان قيتو بيز بديش كيا يز مسو أو كذا شتولت بيش مخ ودنا وي مسو أو تنا دقلات ديس قوي كذا راسك شندو على شبلا تي طولم تاجع خير بوش هو دوخ إي وين ولا دو الغيت سو لايك شي تي كيجاز دي ريالتي كنا دي ريالتي كانال بوشك أورتيموس دي كانال دوي أس إذا بناو مودراتر تو تشور أشوف ولا زيج تا بسيل كده تا إيش كانالن أخر دون كشوابول جان كانال دي بويل ديش حاجة ريجستراتية إذا دي ريالتي بوشته وين نو كانال دوشوني نيمتو محتا سوتيا وي يوخشو فيديوش نيمتو محتا يوش جو يوخش سوتيا نيمتو محتا ديتا دوتش مسلمز أجيب القزر نمشان دوزي تحوسه دقوة قيئة قو مدار شهادة قليل ده ما ببيز تبي شيء شات دابول بيتن دابولين بول ده القزر كأنه دادوزي ديز ويحل إيش تور بتشال قايليز تاك السلام عليكم مسرقة وعليكم السلام مجدد مشهور Всем надо вместе усмирить Россию раз и навсегда. Муслим муслимов. Иду. И дадиз. Светлана Хадзевич, Украина с вами. Витаю, Светлана, здравствуйте. Издиц Амош, Бубо, Ибраим Никархоз. Права человека, демократия Бог, вой из дючхена, вой такфирш, деш инициатив, перехватить ич, халифат, дагуатори, вой Бог. Шавик, ио, шу, хотя маскш, даца йох, нах, эмма. Хотя маскш, даца йох, нах, эмма. Митинген боя. Да, цунага инзгойшон хэр тига мудуй инца вая права человека бо вая цане улаг бо вая цанумын юхир эрдул бо вая так вая цанметти буксовахти шлеч мадуй ва масана штирериш ду алтана ма маж вахият со вахиян сай позитив яхкан иншалlah бошсо сай ичани со цанау данис вела со я цанау بحن خلصة دانيس والسا كيخ دقة قديك ده دي حوائتن جاري خولاريز شي كيش ده مديزة شادك ده دين أشوي تاتسويغا شي بقوانش لريات سهوش إشادك خاات سهوش غاس قموات سهوش كي ناخا مبوي وين قز حبايخنا قزع وين جنق بيريوات شكلات تشينغ غاس قمات بيريوات دي أشوال تشينغلاش перевод я и дадиш и қиетан болш цахул
nach Reisqi mahti yach no nemtsu mahti Reisqi yach mahti taqa tupik alach no qoy tupik way bosh taq way qayqa boy way tupik dolit her bunyak dol her ne qada diz way orda diz way ama bo nigar ho إبراهيم ويك بوخ وشرق خبيخي لي الشات او حولي تسمير وحو شو بيوخ ومشيو شو ديلا ومشيو بوش دوت ويك شات دوت تاق تب اولي شرقا ديت لقان ما ايش دا ديزل يعني هون ديشتو إنيق اختشان ديش داتس إذا инициатив, а мы перехватить для того, чтобы خوش бать, идущего тходу, дийцен, о западе, о на хауш, мы будем шабиш, мел дик хауш, вайш ной, вай мел дичун, хауса хауш, вай му ола хауш, бать, вай гархум дала, вай претензии идешь, хауса хауси, хош и бош бороль, так, شيء анализ اش بقش وي ليش طلما وي عام اش وي تاع حوش بقش وي ديك حوش بو ما سرقه بوش ما سرقه اشتال ميكروسكوب يا تعيجا ديك حوش بو تا انس هرنا بولت خير دوك ولا شايقه خيتي لايات تاعهما دات اما دشنا ديزش اخ دا وي расслабиться до дела около тобна шоу шахкет уже амилш до дица дюц цахуманти херда мехта моделла харам алла масала хо ибраим со да атавайт ахин сана ули дадааха хар йоқтоба юқага тару ю ахчаду ролик шиха переводе ха қидекха аваш дик абелшбу вай соут диз алла вай соут дина Usha soort. Zo'n dat je geen dat is. Wij marginalisatie, wij niet aan doei. Het probleem, zo man ook gelettig. Esbui, meer leer maar wacht, inshallah bara. Esbui, deel maginabat. Litse meer u, shiwachiler, priwachiler. Is deel goes doe. إشادة دا غوتشا دور وي صوتي شات وندج وين دقوهم قيتا زولر ودوز زولر ال تي وقش قيتنا أما هينس قدام دات وي تسندلا هينس وي قيتم خلالي ترى بيرسوناليش يوزن شو تها بيرسوناليش وي قام لرا ديش بردو برجدات بيش ميل خلخلا ميل أتخلا تودع ويدعور دا الموضوع تاك جارد السلام عليكم السلام يجري وعليكم السلام جارد دا пока войнюк и лунатикш фанатикш мелли وغاسقش игрушкш خريبو مجدات Да, الموضوع خيرات وردنا وين وجه إجروش شغل السلام عليكم ماش دول شو أصلا وعليكم السلام بمشري ما شاء الله أصلا Гладко в ролике утверждает, что Путин получил добро на войну в Чечне из Вашингтона. Сладко в охриду, хун هو الخيط. سون سخيت добро يلا ال. добро يلا ال سخيت سون أما достаточно دوقي إنس هرما أتما داتير شادقة إنس أمريكا مليون تخوات هدنا وي أمريكان إيوين تنشين مليار زيد ديش يوق حلوتشل روسيا شايق إي أمريكا مليار صدر صونا أمريكا تيوق إتساغوارش روسيا سويتسكي سويز يوشخينا كيتايو ورير تورسيو ورير فرانسيو ورير أنجليو ورير قبش بوربن تا هورني شيشي انتريس ما يهور باتشاق تا واي نوخشي أمريكانش داتس وين إيش ميشعبو تغيين تان وين ميشعدو تغيين إيش دواي دا دارن تعاد يدينت يغلقت
машу бохш бол не бохш бол иом доцага дукумш цандош дац койда ген ашну цера нит сладкоси хундуйцам хавайна нама американча вайн хума диқарбац бушай принцип шлария но вайн магара и принцип хораму шануч ау ерзоқи дудаев сан бол пачаш дудаев нюхи хилбол кенти сан ижи юари сан нах кез гухта дунянча amma Америк ну до конца ниц ица шабилли иши тару йол ниц ица билла раду хинц Клинтону алла байарк малой кровью надерзди фактически туам бибог мадуис туам маби оларцу Клинтону цумехте ацу Клинтони проблем шуйло цу има элня цу Клинтоноинс малой кровью ца олш все мобилай туам санкции шинц Украина туам беш пуш Украина вашара баша хочет туай тига ичадек дулдел отхол علاش لو هند شيخ حق لويش قيتش امريكانش يقا وزبلو شابك هند больше чем Украина лдохкум дуй бо дуй Украина лдохкум Украина дек Америка حقوش дуй первую очередь Америка حق دلدينا дуй Путину чен гуиза khosan ста мел буйза бюро тикаргу тусан тачак вал раб вал халус шинт истем туас ах воцаш хинц воцаш матсер санкции та санкции что решаешь во это дит халца санкции из ада цаунядена буря стаканы та тайп понятишь хинц уже угорю боши вайт твам бош и да еще шмо мариш дуч ова бош ама цадир вайнаш джим годир أحقا وين دوغ ودني عري واش طولم تباقن أمريك نو باقن الرسلة بتصدور وي يقيقوا لرحنغا شاي تعب شلوي أدم اليوم شتيقع دا تيقع ويقدنا ني ويقدنا وبروستو تيقع لك باتشالقن ويقدنا ني ويقدنا اشتاي تعوم بشوق تيقع إسانك تشيء شيرتير تغينا روسيا قي جو غيلا يرقي در وجدر أمريكي تار تدينا دينال تغيتسون أمريكا نو دوايتي تيبا توام بيه دبرو يلر دبرو تسيلا تار четкий запрет жесткий запрет тсейлак ундалж Российник тах Россиец қолсам бабизер бар тах проблем шулер ну-ка шан американчи мою систему ترى ملغا باتشال شاش غاسق مو غاسق شو بوي شادوغهم حق دوقي شاوي ويلو شويك واغلو شويك ادم تدول ديت شادك خلق دو امريكانش ايتير سيستيم غاسقش دو ايتير سيستيم تاخ شيسك واخا اوي اذا هال ازياتسكي هال جينر بايشاشكا هال خدوخ شو دو تيرس جنگيز خان اولش دويندا ويشوكتار شاين دو حلوالك страх и финансовое поощрение и утили. Американча муду цера финансовую сторону халуц. Финансовую. Цера хуйга ха культура дацайох, ха адам цаду мягкой форме цельдак. Цер хун условила и условия дикханю قيمة خلا بتشالقنا يتون ويجدنيدو نو قيمة خلا أمريكان شنتيك بحثلا وند قيمة خلا زتراج دو قي يستيرتيجا تعتبر هذا بانكوسكي سيستم حلوت إذ يوق problem يقينس نبرمير ويلي اشتخن ويلي يشوف وي تأخين يلا ثمان بانكوسكي سيستم إذ لري يزوي نو وي أمريكان شتانة دعتستل دنيان انتقان أمريك مخيلر دنيان يقع أرزاقد نميني يوروبيسكي ميري على يلشو يوب أمريك وين تسرت конкретно ديك دقور دورك وين ويقد ندوش أو وين ويقد ندوش لو دقور وين دقوق دات وين تسرت نو وين هنت حل دتو ديك دات وين حل что ملغة أسلوبين ريز خلا
That's tutidach madui way madar elch dui taba uyo chash dui. Amma sör no qardal meger that's way baq wonsh lare yiz way baq wonsh qanian ni tagan wayn tagan way uran khindolo. Qan tiat idorto urshan payt khilbosh wayla yiz tagan tert de gawarde chun. Shin yeshul way yucha yatson. Harch wardu tsun khulshtu chula tiat iborchan alsam khilu yatsan zikh dal walish. تا أمريكان شهودو شو بوي بانكوسكي سيستم حالوتي يحوما شو لقتار واحد الفينانسوي سيستم تويغا يون قيديغا هاي كولتورا لي بيزنس لي причем تير فينانسوي سيستم تير بانكوسكي سيستم угажо банк американский банк شو и швейцарский, немецкий, еще духаю капитал, американский банк, фондовый, бирж, ша долума, удинянчо, нефтяная крупная компания, еще американский карай. Цара, хавити, хай система развития лойт, начиная от разных банковских платежных систем, ша долума, кезк процент хиля, кезк процент хильча за перевод Ach, die doch schon ein, sana процент лиз 100 евро дир, 2 евро дилдиз, на масала бос. Банковский, американский, напрямую контракт, да, сахильча, хуна и цент биелца иза. Ах, уже кич почал, что конкурентоспособный хуль. Қич нәғы, қич патчалықша, қич бизнесменша, ноқчы ичкеричур. Масала иштхилч боз. Цәрі вайгол доқшай ақчичақ. Та ичақ доқшылча, вайн сут ирхум қач, мегев, товар вайгол доқи. Қихул конкурентоспособный хулқо. Дальше Америка передовой патчалқию. Массуманта, особенно ақч доқшуманта, передовой. Герзанца технология, духумшцю, но ақчанта именно. فينانش ده دولار تندل اوجرج اوه ولود قدنيانچوا دولار انا هم حق دوليش ده دولار فلشي دولار بيچات ديشل ادلنا شيء департамент يوتسل ведом министерство يوتسل как министерство yok именно тут обобеш терроризм санлайло что доллар фальшиво монетчество доллар фальшивый доллар да липо цундела и система يوتسل إذا ما تطي قاش ديزوي تطي داقة ديزوي بارت با ديزوي قيتان بولش أو با بيز إز دقوم دوتي قاعدة ديش تندلا رسينا سو ساندويتش ورش هذاك رسينا شو باخشنا غاسقي حبغان أو بوغ ديش إي ألداتر Международный валютный фонд, основной банковский система, российский колхозная экономика, рыночный теолшельча, американцы связанных лишь. Завод хуль, завод, например, алюминиевый завод хуль, цун маха, например, миллиард хуль. Так цуна инвестиция шиз, цу завода. Ахч диз, оборудование, кельнак диз, пи диз, воздухумш диз, элпшдал диз, наган, эзершка, нахуль, болбеш. Так. Цера оценить миллиард, например, оценить и фондовые биржи цен акций эрио. И так цен акций миллиарду 50%, например, алюминиевый, никель, алюминиевые заводы 50%, выставить его на фондовую биржу. Юры акции 50 миллиардов там. 50 миллионов акций выпустить ее, допустим. И выпустить цуна простой нах, цу фонда биржа шталовщара и ёш. Акция инс алюминий вишарду, я кихирду, важно шайцан, хуман снистой завод духу ахч привлекаться, дешду развитие хирю там технологичный, технический, техничный бум хирю, оле иш Ицуло нах ицу дунянчуа. В основном основной игроки крупные, миллиард польчу туй и банк скупать еще ёк системе. Да.
цуна развитие хоть цу банк, цу завода, ше алюминиевый завода, ишь развитие хоть. Так, Россия экономически полностью ахч вишер, шайна глач да совет айдал хильдо, шайдал ахч лач мадирицер, так кель ахча дистан кризисю адман халгуду, так ишадега обучать беш, беш консультант годеш хочу бахтитан. Американский экономист был. Ценю ка спецслужбист шхирбу, Путин смобо ЦРУшник шхирбу, шхирбу ценю ка. Но чё бахтна российский экономик, да вот теш будешь. Гайдар, майдар, разница. Набор российский агу. Церцани был беша американч был. Бар алхит ксу. Так цера американч, англичанч. Так цера шей почал да систем экономик. Туё мехтиалё. А мехти алича гайск шубох. Noch чуть от омбох шбуш. А кайр экономический сектор би хацалехца. Та гайск американч бох маби итвам. А гайск олтра конституцию ютра закон ду, а закон низам бох. Кузач о малори, о западе алор, Америки алор, дом дат. Путин Медведевич сан улхан хиц мавелари, су американчан герк цан халла. Цен مترش ليش خيتش الموري غاسكشن دي دوش خيتش يوم لرد أخيتش سامة وانسري روسيا دي تيش ميدويدر تصقو يتقدم دو الخيتش ما وانسري تيجا цен خيت دي زجا أمريكانشن جايت تيشل موتر يرتل خيت ولر ركيروفكا لو تيا شيء برجوريت شيء ديلر تنجر شيء حقيقة تو حلو دين دا بين برت خوشنيال شي ميدويدو تاختون ديلا أمريكني داون دات ستسأل دهما دوتين كنتو تا أمريكانسكي شتاتن جيناتسيد يشغلش دهم دو دات أخو أردر وين أمريكان روسينا كيتاينا قدنيانجو حنا تير شي شتات شي أدم 300,000 قبع إزر سجوينيا أخو أردر أما إشتا прямое влияние ятчен, давай горди ал. Ятер. Но Россию шейн уищ аго дахилияш. Там мягкая сила эдери. Ошун вамадени, что адам спастима, элгармадахни, шун гуманитарный помощь, еллашун гуманитарный помощь, йоцага adam mehdaldin ekonomik datuin garçal технология yella dünyanın şu milyon paçal yuk uzina Россия masana doşi просто jim лакар хилар тошел чо хилар признавать и все бац jim тон уступки غاسقي خربات شاش تعدين دو شاش خلدول شخينا شاش угар шай цавишо шай мостарчунц شاش كرو آتمني بوم نشتوا وشابش بايغش شاش خوصم لاتن دول قوز لأي إتشارع إي пропагандيش Запад, Америка, загнивает империализм бош. И умшлица. А шей чудим чу самоденя. Они сказали, все, пошли вон. Причем пошли вон терму эллацек. Мегарду бош. Аж бош чунт я ду бош. Шейн мърт и хум тугалц. Американч шашаде контролировать до элла расслабиться дин рас американч قصة الخيط قسوم غاسق شيء قسمة بال تشان بيخ بنا حق زستول واخينا توشيك واك حال بيخ تندلا سلاتكوي إسانيل همشي أمريكا دلا دبرو تار ما ألنا да алдис хочо великий Россия чо бошло так что хума хилемат сахил сладко хо газ хилла Путин газ хилла шо газ шо американшен так тер кукела йох шмахилла так ху камел деш хилла шо хитсалс мы там собираем конституция права бош царь бо оцель что он еще так что вообще хума я моя шум оказывается шо хилла хил шо гейзери алдис إشت سين خيتش أو ديتة قصديغم ديتة أسبوع ديتش سين خوش تاكس يشر وشو كومنتاري
Так. Себестоимость доллара 9 центов. Ну, так. Видишь, 9 центов, видишь, каких-то оборудований там. Мела алсам хельмигун цига. Я дештол маньяч, да, евро маньяч. Ши евро, дуй, при евро, ду маньят. Цюн себестоимость. Алсам юк, цюн номинал. Цюн я при евро, идар я шинсон биргалса, я ши евро дар. Цюн дой, что металл, шадега, цюн затрач. Алсам хульшук. Ши номинал. Вот, тоже странно, да? Цугашук и во вторую войну 3% мусульманш мобар. Мождат. Бадуки абсолютно так 3%. Убо гаск шаш. Дуйба гаролш цар эшфша. Это буч мобу гаск 3% хиру. Бусал нах бюцарбац вай кавказских амнашин. Вай Дагестан чу да вай Абхазия масит ичка байса кривац цигонак басаевул швена. Гюрш вайн, гюрш альчатас провокатор швайн меркел диачум штига гюржим вайн ал цани меттак бат цукавка забат вайн бехбел цани меттак бат. Қобай Украине чуган Кадырович алди дулир хиц туан болбелшена. Дехали болбелшена. О, чеченцы приехали, кадыровцы приехали, бош, им штицер. Эзершка, сюли бойлок, хинца бук вайча. Дагестанер сюли бой, Дагестанер, разных амнаш, цуйпе нах, вайца контракт проходить теш. Ночи чувиан контрактник, болвабин шиншара, армия, цаши, ахча дехкант, ах безуда цеялеш, аш набук, цу Дагестанер, хайош амнаш. Кабардин Балкарии, бу Карачаева Черкесия, бу салба буиш, вай сан гилкш долш, вай ахтер гилкш долш, Кавкаш буиш. И шабеша вайц ахил бук. Хинта бу, ханкала юэттан. Вайнам ат олка, ю ахошис умне видим, шу националиш дуи хари важи ос, ацумш дица гэр. Села на Курбанов бошуца. Руслану Владиславовичу, Вячеславовичу Курбанов. Ой, от Казахстана, одинак Путину, мочо одинак цуэ, аль-хаста цуэ. И Путин, и иньол, и операция от Казахстана айол. И цулт я цу дюч дол, са мусульмане, иншаллах, бош дол дюч дол. Вообще дюч тиш вегуацер лертам изначально цу там чеченцы бош. И цу курбановской чеченцы аль цана бага бага ду я цу на мешти дет диз, и дуаш маршти дет диз. Вообще вей Кавкаш бубош, бу раскшам хир дурвай. И Кавкаш бубош, бат уж гасить бабизвай. Куза мою хаешун ситуация. Хинца халоцар кой стол, например, су халалячил. Хара российский правовой полею. Дикела, ояла, российский правовой полею стол. Так, стола на правовой поле не юка во главе аж Путину. Цун айдал дут давать систем старой системе цувать не отца ну цу контролировать системе шин ау ниса ина шин ау шин ату болч ау ниса на цун системе ах вот цуюк я бюрша тайп тайпан амнашду бу салба бу цанюк бу салботаш бу сюли бу кабардинч бу кибеш бу шал тайп тайпу ах церя дакия табош инс нохчи бу. Ну, вая, например, халоцак, вай мюлгаца. Цу хаэт нохчи убошвик. Цу олк, вай нохчи чуа, вай нбяш ниц бу. Вай дой шду, вай хизя шду. Вай нохчи чу ол. Вай нохчи чу хизя шу. Но и правовой, российский правовой поле признавать я шуи. Из оппозиции у Кадыровина, у Путина, у Путина, хава ищет Кадыровин оппозиции, у. Цубова годуй, that's there.
Да, это рэскши, эльча, даже комитет против пыток бош, та имитационный, та ерундайер. Дик водинах та спол нохчан. In zu nochtsch, и комитет против пыток уищается, as эльч, so zu nähern halla харцхирук, und эльч сэр эдус, мо сом келар вэккан сэр, суна водина сэр, сун документ язин сэр, хидин вождина. Хум эду сэр. Так, хорошо. Таган Иша асам комитет против пыток Елен Милашин, новый газет, ханга асам не сейн Иша, может быть даже сейн Иша, сейн наган Иша, сейн оман Иша, а из беш боболган Иша. Я обращусь, сун разнецят. Главное, чтобы помочь в данном случае. Так, правое поле ты обобешилча, ночи я россиянин бы оболвельча и ночи. Цунгвай да хаусер дать. Потому что цу и россиянин бог цу и цабехче, хал милашина кибеш, вай россиянин ду бог, вай одеш беш, бомобуй вайцан, реза дуал миллиор, ганушкина ю гражданское содействие. Цу мобуй вай россиянин ду. Но вай годо цу, нохчана годо цу, наган годо цу, нохчи борчан годо цу. Вай инах, вай нюк инах. Царь худа диес. Еще заинтересованных бишь бу. Заинтересоваться. Мунда диес. Вай поддерживать дешали, что. Тагана вай от Кадыровин, я Путинин, правовое поле, российский правовое поле, оппозицию вайцан хильча, вай россиянч до эльча, вай ты анах виттербать. Ах царь худа диес, цуна худа царь, гушту поин дешли. Они говорят, что тхо нохчен, тхо за независимость, ну тхо мэш не нахц, ну тхо, но Кадыров лютро бог. Из-за оппозицию, адат канал бог, шукца, царь модератор Давиган, тип Суркаев, шун хеззаки. Давигна модератор, просто цуча модерировать деш. Цунте ахваттин тазар вайнгир, вайнгейтер, Магомед Дауда бочу. Цушинт или церкви первую вистахильцну. Цуна цу адат канали да цер шивашук цер да верховный судья хилу нахчу. Аси базма ситтес элла ида и судья и цер бол и хубол и шунахбу. Шивашу тига болбеш. Цер ваша комитет против пыток болбешу. Из цер ваш عيدو داويغن يعتقيق كمبيوتر حيحقن بوتشنجر سون تغا تشنجر يحقن سيحقن كمبيوتر ها يحقن يحقن تخلامك حيحقن مديراتران انيت سون بنا اقن انيت سون سبنا у меня вопрос именно юридически грамотно я здесь да сацуки болбешвик хорошо نيت بنجا مدراترو خيل ويتس أنا دا بيجان حيز بنيتن شبهقن سهم تصدقون أسهم دا يتسبوخ просто и عادة توي канал أستر كوما بوغر داتر تار شاش نوحشي دو تسبوخش شاش رسيان شتو تار أولرق أس داجي может быть тягар сен үшхана го дюгардер но массана үш росиянш бу хуардер иностранный агент Оли, ты печатух, российский канал шан, разные правозащитник шана, иностранный инвестиция шан, чуёхшель шана дуй. А кайра шаш россиян признавать дешел, шаш российский у алиш и все цауматься бошен. Да иш наоборот дикудук шо хильч шайса гатте шай ночью оман цадуаш гаса, но хотя бы цута астаджима Paidbiešos, nošķi oman sagatti, ču nošķi oman mešu eidu, машу. Und альча, haršē болувай бэла, haršē юлвай лишение наших прав, урезание наших прав, вай цу бонша, вай дадегара, иза вайн машу езарду. И машу хильч бью вай пик хульшаяц бонши.
угар баконш кол ханди ах кулуй баконш ах вай моту развиваться до ах вай дину развиваться до вай общество юка вай культурну развиваться до экономикну развиваться до ше дег кулуй ах вай мешхел чута ишт бирк кулш развитие Кэра шайн луч эго керча деша внутри нашего общества, находясь, они нас втягивают в юг до царь российский разборкша. Российский мемориал есть там виз мемориал би царя. Алсан води нагяц гражданский содействие ганушки ну динамайн мелла от мемориал водина. Ну, мемориал отдельно легче вообще. Царь таган шайнюк россиян шу алили че вай байлма бати вайн езага вай бад езага вайн машу богду тахтинс роусиш вай праваш юр инс ас мою вайн праваш ас бо трабай анах царя жоп дих дюрох не таган леер дабигнаш байтнаш إن سجر قال ناخ بيجان ده سخيل بولجر قال ناخ بيجان ده شابك بيجان أس تاريخ تديوغس أس وي حال باي أن بول 300 تيشنخ تاريخ ديوغس إيش بايتنش جوبي أوز بيتي ترشيا بوغس وي ماشو لو بوغس وي ناخ باي أن قبعي إزر سجوين والغاسخشكا جواب ديغوا بيل دلشا بوتيني باتروشنتي دادول دل ديزوي يوصلت أشياء министерства возглавляет инхилол МВД, ФСИН, судебная система, ФСБ, еще больше цегара жоп дио диз, МЧС, цегма сергар жоп дио дизой. А вот цегар жоп дио диз, что жван хета машу я лиз. Дальше иш царин преступление, что тилач, так бицо. А сатан сан кадиривгар жоп диашена. تأخذوا ماشو تعمل يزا إير مدات تان كده يرويجر أس ديوش يا تان داود يرويجر أس ديوش دير دوخ تاجر خلش تاجرم دوخ نمسو هم نخ تاجر تصدوخ مسو هم نخ تصدوخ تاجر تحسق ويتش دوخ تحسق ماش سقويتش пожизненное лишение свободы ханё 2 или более лиц российский закон цедо пожизненно Хангашвили винул Зельма винул Гаскачуна полковник ФСБ варе военный вар цун пожизненно тюр куз Германии немцу закон так вай бакмонш юшелча вай отцалаца юш ошае гирца езвай бакмонш та она сагергална дабиган кучуа оцана ост واقعق دي صا حش إوات ساري كل شوي أنولاري سون تامشن خيتر در تامشن خيتر داتن أخو بوش ديجا تام واقعق دي سو غاسقش ثاني غاسقش تبوال بيشويك سو نخشيك وول سناغ نيوخ سوير وات سو شاويجا قوزات إنو ماج سو إرا والليل Сан үргәрі бұсалыпсақ, шоз оузир уәтс боғыз. Асай репутация ларирю, қалылы исән еллар. Қайар беғ цаят сахауши, беғ еш боқша бұш. Кадыровый враг хирватсу, личный враг Кадырова, дуй Кадыровин бош. Со ФСБ России, Путин и Патрушев врагу. Издаэл эти олш дать само. И специально рюш исо. ديكادو هنس قد عبرت خلا عامد زكاة شي كانال دي وادي لاني فيديو شادك تيجا مرتزلي واصلا نولاش اي اصلا زكاة سايت تاع جنرالنا بروكوراتورو الساي كانال دي وكلاد واتيش ساهوني عندنا غاسق شتاني سوازن уголовный дел да докшу паспорт докшу из дехка يو алберт маршу бошел цан организация цаун дица تا غاسقيتشو ينخلتو مع تا خمايو تسونا короче إيش темлой воздать бина практически уголовное преступление обвинить и на ост и потом как будто ничего не было وموخلي так сокит шват я не сокит ситуация наверное цегомуэтчунис я просто цегуш дариш чани мегмуэтчунис
دايتن لاتش بو حغويش بوتين وات حغويش روسيا يات غاس قيموات بيت سبوش اشول تاقيق غاس قيموات تابيت ستريم تسيش اشول قيق دا يودي تيغا نوخشو ماتا چيغرديك لوخش چيغرديك سن دوچ اشو دا موخلس وعودل دوي يا وي تقيتش دوي يا موج صوات قيتشوك سو قيتشواتا موج تاش تانوما غوشا قيتش مابوين سو سنا واستي تو مارجيناليزوات دين هاوسيش قيام بارت سبيزا قيام بارت قيقيش سجرغلنا بوي تسوغيازيش بوي حب بونس سجرغلنا برون بيجنش حينش بايتسرون دا ايازين كومنتاري جيرون سون تيغا ايخ سون چو مسناش سون تي هيتي تو تسويشون سون تي وات اسحيك تي وات سبا ليرون سك اي يخسن تختوري تمبولي تبارو نو حبيلو متسخ سون سون تانا كومنتاري يازنير حو اروالا حو موي سوسن نوخشي اراوال اديتا از دوچ دك سون هيغا خوش سون هيغا دش اش موي اراوال اديت سجرغلناخ دا بيغن بوش حينش بيغنياري اخو ايردر سوك حينش بيغن بوش حميلو تسخ تاندينا تاوما تسخ يسوك تا بوشو اش سو ميلچ او تاندين تيتياترخ اش سين دينغا اش ليلينغا شادك داتsa ديترغا حواتسو اس كاكنيتي ويتك قبيش بون اس بيتش اس شادو كارتينا اس اتنيت دينار اتنيت دينشو دا سوقي غور وات تانينا يوخ سو تساتي شو سغان سو يوخ غور وات تي شاولش سينتونا هم دولي اق يوخير دعويرو اس هم دالر تاهم دو غاسق شتخيلر غاسق زي يجريواتر شو غاسق بوغ امبيري بوغ دشو غاسق جوكتي اوكرايني شاوي جوين ويشوي كونودا يوات اق نيس غرت داق بوغ سندلا ميلچ اوخ هو ويليل درخا Путин цауч оппозиции хил, ой, правительство хил, фактически уже оппозиция Кадырову. Уже суть идея, меня это не устраивает. Со масарил правильный был такой гуд забошенность. Аша харца у аниса ват ала су харцу ала су объяснить дать леца и он галты орел шушунсо. Хицато يوالا سونيس واتا خارцула киета та проблемячу. Но таган та генеральная прокуратура, та дилаш деш, та кайх маш беш, та хом дюц, сунам тига повестку рюмуэтер хит сайт амяс асланин. Рардуал. Та аслан сбоша жвак дюгар дуал, та видео яхка, суна жвак дал дизер дуал. Иза цахи اوين اخاره هو الى غوشان انت يربويل تعدير زي публичный нам обую шаберше. Публичный секрет, публичный цанеры, شي هاي ريبوتاتي ناخ سمجت دوي همان إذا خلا قيل تنصونا خلا ولا تيش может سو قالوا может شاوي نيسو سو تا وش تسي تقيتم بول شو تيش سو ال هم دو سندلا ويا كديرين оппозиции خلت ديز وي ديسيدنت خل ديز не согласны خل ديز مجرخيت خل ديز شادش خل ديز مش نوخش قوم граждан خل ديز وي تودي دادول دل ديز شاديگه اشتم دو سندلا دال ديكنا دويل قنا دال قيتم لويل وين قنا так остались شو комментариев. Нам не страшны ГБшные вши, нам страшны чеченские радикальные гниды, состоящие по приказу или по скудоумию на службе у Кремля, создающие негативный образ чеченского народа. Так,
Del cerga job die etto boil nochtje om del zu dini dogiloi ham dogiloi hamzat gila hamzat ويا نو دغايشن ترى نوع job die ترى nichts beizeugen da wird esker beizeugen преступник halats hawelo ama in zwei Deutschland hu Deutsch hu khirdu tsuna ol tatsolchu hu khirdu tsuna hu khirdu huma datsari tak na minutku wie aiger batsa diskreditировать hausa datser tsagergal nach nabigan ushqir ba tsliani hausa batsa qidu qomsh dushun astadütsche tatsay naблюдать desha hosh qersun lildesh way lilesh dik taysta huma tsagilsh albog dos bo Sundela waya главное кудуй и вай дуй даха этардук. Хинит дал беллак бибат, ама вай қардел дати вайн динак худу хуш дуй вай. Вайн бин биньол харту вайн ниньол гинацит и хуй вай хуш. Вайн хар иду хуй гадег. Бог дати сайгар бог дуй. Иш отстялах диш тухой. Цасак би, шисак би, косак би вайца, отстяр адагдиш, что рано или поздно вайцу ты доварду. Хал хаусиш, пхишу хал, ялшу хал, хилдол хал мудер нохчи террорист, исламист, каратист, пофигист, шеволфист, аш дарвай хинц Россия цанна мехти чуте хак шиац, Россия цкент там Блинкину аллага, территориальная целостность бош, хинц глава Совета национальной безопасности Украины. И Чечня ближайшее более чем уверен, Ичкерия в ближайшее время станет независимой страной. Из Хильдол, что царь Якуевич, вы арцадельчане. Ну, вы нис, надо правильно, нис адалдиз вы. Нис адалдиз, нисум требовать дадиз. Так, оппозиция бож полна обой, Кадырова, адат канал дит, вольвельча, цаэляси, и элвех, чворсо, отцу бог, отскант бог, вашку з Европе аутин, харшац ау халецек, телевон хаяхнек, яхнекса. Цу бог, я гунядинек, брат такого-то бог, цу я никакого отношения к этому каналу адат не имею, вот к оппозиционному каналу, это юрцу. Как юрист, он понимает, что ему нужно сказать. Оппозиционный цу, маэльня, Запад, Запад, Европарламент, чуа больше коммуницировать. Модой цягар ашнаша и до их используют. Западу они нужны, они инструмент рука Запада. Но они получают от этого выгоду. Шейка юж, цянка юж. Оппозиционный маэльня, все в рамках вот этого действующего российского законодательства, но оппозиционный. Все это их устраивает у Запада. Наган и то, а войн и цатоу, и та ищет свой, вой оппозиционный элт, и малец не вой, велвол, хобай эзерсак, эрен велла бо вой. Вой хегдол, вой ти дайританил межинч, вой чуавелланул, тряял эзерсак, ища бандич бо вой. Если мы признаем, что это мы оппозиция, воять оппозиция. Мы иностранное государство, которое, соблюдая все международные, советские, все необходимые нормы права, вышли из состава не Российской Федерации, а из СССР. Все. Вы подчеркиваю, как Украина, как Казахстан, как страны Балтии, Киев подчеркиваю, иштивай. Цутирвай дули, цутирвай джим юрдоли, цашагвай оппозиция оли, вой бандит хульшду, вой мелвеллак бандит хульшду, ви вошвину и вой жоп дия ищет цегар. И невыполнимой задачу Аллах етмек цацолчун. Генерум до Аллах илмек аусиш, отстят социвай хотя бы кадиров дa'вех канвайн цапровашил цадегар до ишт Аллах мек цацолчу. Отсунах киет. Это нахиет. Ама, цутир, например,
Вай соути измена Родины, измена памяти погибших 300 тысяч человек, и 300 тысяч маватива вины, миллионы мабайницервай за эти века, и миллионы памяти вай предавать ящик. Мелчо вайн таган ахтхли тан да все вай аддучду вайн паргат дол диз, вай ца лила диз вайн ца условий лурю союз. Есть одно про Чеченская республика Ичкерия, независимая, суверенная, навеки вечная, свободная Чеченская республика Ичкерия. Все. Хи вообще тут амел танна деется диштать. Цадой вай признавать, вай ищмаби признавать. А сходцы ох признать, альчане дол ходят. И все. Вайн худо Европе. Вайн годо, вайн тилятся, вайн хардина. Правда, конечно же, правда. И альчам ох харцу хирмаери, иш идется. Ну вайн документ, халуш хена, сун документ, халуш. Рус дук язык. Рус. Да, Иуду Рус альцар яздар. Сомцевина Россия. Со Советский Союз явинук. А с первый паспорт Чеченской республики мацецас. Чеченской республики Ичкерия хаяцас. Первый сей паспорт. Советский паспорт. Дарсун делем. Но Российский Федерация, ну, шикошодальч, пришодальч. Счащийся паспорт дает один. Иш дельдук сун дяхар дельдо российский паспорт. Сохиллават ашфрбух чпук немцой. Царь сун рус альты язышхач. Мы не Россия. Я родился, место рождения. Место рождения. Гражданство дуар. Вот гражданство дуар. Место рождения. Место рождения Грозный, Арнисту. Так, гражданство. Самяц. Ну сахильча даже. Совенс, буалабин, адвокат, там, например, юридическая сторона, юридическая сторона, это лучше, и вопрос. Но там, например, Хусейн Исханов, или Якина Кули, Кичан, тоже моя яздой, яздурх, инцагасон. Иштунду. Да. Отсюда киет диезвой. Вакиет диез. Так. Чеченская республика Ичкерия — это суверенное государство, оккупированное Россией. Джохар Дудаев. Абсолютно так, Джохар Дудаев. Так, аслан лорсу. Алейкум ассалам, ашвой. Так, вая. Нisi один алейди. ЧСР айнал жазда дейіз. Хамзат Гилаев. Хойт горлер Ичкерия. Маезе юха, махоми юха, нохчи оман. Аслан, наш враг Москва, Улус, Кремль и Россия. Все остальное мишура. Именно так. Маждада дела, манч о пиарит вот цари Кадыра. Оушен пиарит беш, аш бук акар, и веш уку хош беш. Шай оушен политический вес набирать, тешешь во. Там моменте просто. Там маленький нюансик в нашем лице. И надо уже решить, дин бойли решить. Так. Так, Вая. У них шура между собой все решат. Мнение, объяснение простых людишек их не интересует.
Да. Дицек низ дубо, Амзар Гилаев полный вперед и не цаквак назад. Ильгаз Асадов. В Казахстане идет война между казахами и убийцами ОДКБ. Следующий Узбекистан будет. Да, Ильгаз, по всей видимости, ты прав. По всей видимости, ты прав. Так. Кадыров, Мялилаш, Дергас, подача, Расхштила, что без них он никто и звать его никак, да? Основной рус паспорт – это документальная русификация чеченца, как и другие чеченские фамилии, также русифицированы, окончание О, как Иванов, Петров, да? Ассаламу алейкум. Хамитинга, Муацер, и Худар Дица, Мавижаш. Ва алейкум ассалам, Ахилес. Асит Дица, Дица. Ладуахит Дицерон, Дуqa Düç. Abzerge asan ve buarz yekç büyüsen dünençü döldü üş hakarş yekç din abu. Руслан Стариков, я люблю вас ночи. Дякую, Руслан. У меня такая же история, но нет у меня российского паспорта. Я был гражданин СССР и Ичкерии. Мемориал тоже обратилась к критике чеченской власти к Путину. Джарда Володин Хума Цаэл Мелдол Хадис Дейтин Бойлер митинг. Да. Ну, dat, duel dat, dit dier dat, dutur dat, да, муа, фрима. Как так, я был на митинге, но на этом митинге был, альхамдулилля, тузик. На такой митинг я ушел оттуда. И главное, под ичкерийским флагом, уроды, извини за грубость. Так. Хинису сагуш дуор долчо тер дуор дыне нису сагуш дуор сагат дуор. Да, мулам дуор, да, сагат дуор, аудить. Нису, валлахи, рюк нису онш. Ейез at each ochter datcho. Нису, вайваш ейешу. Вай митинге эрдол дишту, массера сагатта да дишту. Но вай митинге эрдол шена дол мадизер дол дишту вай. Кадыровс, дини, Кадыровс, табигни бор. Сейнешемца биган Кадыровс. Сейнек УФСБ по Чеченской Республике, Сахиллаш. УФСБ по Чеченской Республике, Игорь Кочневу, бигитанбу, лично. Табигнеш, Ибрагим Дадаеву. Из МВД Вошовой, Кочневу Богдеш, налился Гавой. Так, и Кочнева, церквял, шайл личкша, звание шайга, цянуштол элпа, раскшлушмадуй. Какие вопросы? Какие вопросы? Кадыровик, он ядинок, дуй, издуй. Der говорю вайн сагат до Адама. Der говорю дал мулам говорю. Гинешун гураю. Ой дал мула. Аши куячун. Ой стрим да чех йол да вежери. Маждади комментарий да еш да ой лоер. Да чех легкое. Мемориал пусть обращается, мы должны говорить Россия, Путин, Шаманов и так далее. Великая честь для Кадырова, что вы про него говорили. Абсолютно так.
Абсолютно так. Из эл халмадец, алсиш, если и вы и олш цахильч, вы и деш цахильч, вы и олш цахильч, вы и деш цахильч, حدير دوي. تغن أصدعوتن وات س يورتر س أدنى وميلش دعويجنك إبراهيم دداي وباختش هو خيتسلو إبراهيم دداي جواب ديوس خن زامت إما قاتش نعتقودي يا تسير شاش ديوتين جواب هو خيتسلو تاهم تغيسلو إيجر كوتشني ودعوه لوي تانيجا وفايز بوي بشيس تسواخلو إبغا وقشوات Путин вокшват, оккупацият, бийца набат. Так, как это было? И цакич, дутиешвай. Так, сун хумацара. Но, вайн дук дик хашун, дук дик китак ятташун. Мил хинашун шавек цахиня. Китак ятшун. قيت والشوشون اشتدم بين خيربوك وقزا سي لايك شتيتيوس دو يصير ديتش شتيتيو قس مسرنا تسونا تبعان دوشون خل مغير ترك نو مدا شو كمين تا يش حاجه حاج اش خدل خاتن سين خوش او روبلو اما и لايك شتيش подряд дать чтобы каждый аслайк саватича شامل ويخو أردتون ده قال الشيء شايوك إلو يحقن شين لايك سوات الشقيت تروي قيت سقيت تون ده لايك سواتش بكا يتشوشون بكا يو هو يدو تسا سونتنا تون ده ده المقلا ديجنا كردوق ديجني ستويسردوق ويدا ده المقلا ده الشيء ده دالت هاي بيرت كي يويل دال اتو بويل وي نوخشي قوما مسو بوسو بسجا دال طولم لويلوين نيتس لويلوين حق اللويلوين سوبر لويلوين دال مو لاشا درجة إيش كيري خير دقشون السلام عليكم عدي كيويل بيش ديق الويل ماش عويل ويجري يجري خان دال مو لاقور دقوي خو إتر دوشون سيتعيز منين خلاه صغيرة مكشون ستريم عدي كيويل ماش